ön hazırlığını yaparak işe başlıyorum. Bakın buraya 2 tane yumurta kırdım. Hem sarısı hem beyazı içerisinde. 2 yumurtanın beyazı çırpıp kabardığı zaman bu pandispanyanın güzelce aslına bakarsanız kabarmasına yardımcı olacak. 3. yumurtanın beyazını ayırmıyorum. Daha doğrusu kullanmıyorum. Sadece sarısını kullanacağım. Çırpıyorum. Ne oldu? Hepsi bir araya geldi. Şimdi buna şekerini ekleyeceğim. Bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker ekleyeceğim. Şu da buçuk yemek kaşığı kadar mısır nişastası. Şu kadar filan unu ekliyorsunuz. Şimdi unu çoğaltırsanız işte bu kadar yeter. Şu unu da üstüne ekledim. Tüm bunları şöyle bir elekten geçireceksiniz. Her zaman ve her zaman limon, yumurtalı pişireceğiniz şeylerde yumurta kokusunu almanız için iyi bir alternatiftir. Dışarıdan içeriye doğru karıştırarak azıcık bunu da bak böyle bir çırpıyorum. Çırpıyorum ve iyice kıvam almasını sağlıyorum. Şimdi bakın böyle kıvamda olması lazım. Yani ters çevirdiğinizde dökülmeyecek. Şimdi bu ikiliyi birleştireceğiz. Önce bunun yarısı kadarını alıp bunun içerisine ekliyoruz. Ve biraz daha tırnak içinde hoyratça böyle biraz daha şöyle hani özensizce karıştırabiliyoruz. Fakat bu kalanını içine ekledikten sonra nazik olmamız lazım. Dışarıdan içeriye doğru kapatarak bunu güzelce karıştırın. Bak oldukça yoğun. Bunun içerisine bir fırın kağıdı serdim. Fırın kağıdı çok yerinden kaymasın diye tabanını hafifçe yağladım. Ve aslında hani pandispanyanın içerisinde yağ vesaire olmaması gerektiğini düşünürsek bu noktada birazcık ayrışıyoruz. Yerinden kolay çıkartabilmek için fırın kağıdının üzerinde yağladım. Bu garanti olsun diye. Dikkatli olarak bu arkadaşı alıp bak nasıl yoğun bir kıvam görüyor musun? Güzel bir kıvamda bunu alıp fırın tepsimin içerisine tamamen döküyorum. Pandispanyayı komple bir spatula ile dikdörtgen olacak vaziyette fırın tepsinin içerisine yayıyorum. Bir tarafı çok kalın, bir tarafı çok ince olmasın. Mümkün olduğu kadar köşelere, kenarlara eşit kalınlıkta ve yükseklikte olacak vaziyette bunu yaymanızı istiyorum. 220 dereceye fırını ısıttım önden. Fanlı ayarda değil bu sefer, alt üst ayarda 220 dereceye ısıtılmış fırının orta alt rafına yakın vaziyette bakınız şunu şöyle alıyorum, yerleştiriyorum, kapağını kapatıyorum. Hemen dakikayı kuracağım. Ne kadar? 8 dakika. Başlat. Fırın kağıdından bir tane alın ve bu şekilde tezgahın üzerine yayın. Pudra şekerli taban hazırlayacaksınız. Bu ne işe yarıyor? Fırından çıkarttıktan sonra ters çevirip çıkarttığınızda rulo yapmanıza, bunun yapışmamasına, kırılmamasına ve son derece güzel bir şekilde bir dış katman almasına. 250 gram kadar labne peynirim var ve içerisine dağ meyvesi, orman meyvesi, kırmızı meyve ne derseniz deyin onlardan koyacağız. Envai çeşit var benim elimde. Sizin elinizde hangilerinden varsa onlardan koyabilirsiniz. Çilek, böğürtlen, frambuaz, ahududu ne koymak isterseniz, ne eklemek isterseniz içerisine. Şöyle güzelce bir ezeceğim. Rengini çıkartacağım bunların. Biraz ondan, biraz bundan. En son olarak bütün bu yaptığımı yeniden şu başlangıçtaki süzgecin içerisine alacağım. Böyle tamamen kupkuru bir posa elde etmeye çalışmayacağım. Ama fazla olan güzel suyunu ayıracağım. Tezgahımın üzerine direkt olarak alıyorum. Sonra cesur bir şekilde kaldıracaksınız. Böyle. Gayet cesursunuz. Kendinize güveniniz tam. Sonra bu şekilde hazırladığınız pudra şekerli kısma ekleyeceksiniz. Sonra da dikkatli vaziyette bak. Üstteki fırın kağıdını çıkaracaksınız. Bunu kıvırmaya başlayacağım. Bakınız ilk kıvırma katını kırabilirsiniz. Kırılmaz, korkmayın. Sonra da kendi ekseni etrafında şu şekilde kıvırarak kat yapıyorum. Hafif suyundan da arındırdıktan sonra bir araya getiriyorum. Güzelce karıştırıyorum. Buradaki labnenin orman meyvesinin rengine doğru dönmesini ve o şekilde kıvamlanmasını istiyorum. Bunu dolaba atıp soğutacağım. Bunu da tezgahın üstünde soğutacağım. Açıyorum rulo pastamı.
tekrardan katlamaya müsait vaziyette. Şimdi içini dolduracağım. Dolaptan çıkarttığımız bu dağ meyveli iç kremamız. Bunu şöyle mümkün olduğu kadar önce kendimden yakına doğru sürmeye başlıyorum. Sizden isteğim şu olacak. Bunu katlayarak ileriye doğru gideceğiz ya. En uç kısımda şöyle yaklaşık 1/4 kadar, yani rulo pastanızın 1/4 kadar bir boşluk bırakın. Çünkü o boşluk en son katladığınızda buradaki iç haznesinin ileriye doğru gitmesine ve oraları da doldurmasına yardımcı olacak. Sonra alttaki fırın kağıdını kullanarak bunu dikkatli bir şekilde, bak görüyor musun, iç harç gidiyor. Alttaki fırın kağıdı da benim bunu rahatça katlamamı ve kapatmamı sağlıyor. Servis ederken şöyle kenar kısımlarına birer bıçak darbesi vuracaksınız. Üstü içinde bir ganaj yapacağız. Ganaj şu anda ocağın üstünde. Yaklaşık 1 su bardağı kadar çikolata var. Eriyor. Eridikten sonra 100 gram kadar krema ilave edeceğim. Şöyle güzel bir karıştıracağım. Ondan sonra da bu arkadaşın kenarlarını kesip servis tabağına alıp çikolatasını da üstüne gezdireceğim, ganajını. İsterseniz dağ meyveleriyle, isterseniz Antep fıstığıyla, neyle isterseniz süsleyin. Ortaya 10 numara 5 yıldız bir iş çıkacak.